Good evening, everyone. Welcome you to our Saturday evening chanting, blessing chanting service. So we have started this special chanting session for about 2 months ago, and I'm glad that you are still joining us and joining this blessing service and receiving blessings and also sharing those blessings with everyone else. So today, three of us decided to start a new series of chanting. Today we will chant a new sutra, a discourse of the Buddha. And actually, in fact, this is the first discourse of the Buddha. The discourse that Buddha taught first to the world. So that sutra is famously known as the Sutra on the Turning of the Wheel of the Dhamma. So this is the discourse that talks about turning the wheel of the Dhamma. This sutta talks about the revelation or discovery that Buddha made and his revelation of that truth, that discovery to the world. And the reason that we want to select this sutra is that in this sutra, Buddha helped us to understand the Four Noble Truths. And Four Noble Truths is about that how suffering, or we can call it dissatisfaction, pain, and unsatisfactoriness, and how that condition called dukkha arise in our mind, and what are the causes and conditions for that state to arise, and how we can overcome that. So it's the basis for our spiritual practice. But at the same time, knowing about the reality of the dukkha can help us to understand how all living beings are vulnerable to experience dukkha. Now, one important realization we get once we realize the Four Noble Truths is that everybody in this world is vulnerable to experience suffering. Nobody is free. Right, Bhante? Is anybody is free from suffering, Bhante? No. Yes. Unless, yeah. Yes. Unless you are an enlightened being, everyone else is subject to suffering. But even it is a little bit, I think we have to explain about how can you, so we don't have time now to explain in detail. But it's important to understand, because these days we need to understand that everybody is suffering. So we don't need to create any more suffering to anybody, because people are already in suffering. Yeah. Right? And then we should develop empathy. Because now, because of our social conditionings and sometimes because of our categorization and stereotypes, we try to categorize people to different groups. And sometimes we don't feel the pain of the other group, yeah, because we think that those are against us. Yeah. Those are not our group. Yeah. But, you know, when we realize the reality of suffering, it kind of gives us a universal basis to treat all living beings. Right? And the suffering, the word in the Pali is the dukkha. Dukkha. So, I think it's deeper than suffering, right? It's deeper than, it's not only physical suffering, yeah, it's also mental. Sometimes when people think, listen the word suffering, that they think, "Oh, suffering, it's only in a certain time of the certain period of time." Yeah. But when you understand it from the terms, the dukkha, it's all about the life, huh? Yeah. Yeah, it's like underlying reality. Yeah. Yeah, with everything, yeah. Like dissatisfaction. But I think at this period, at this time, what we need to understand, what one insight we can get from the Four Noble Truths is that how everyone is vulnerable to suffering, and everyone is vulnerable to have pain, and therefore we need to treat everyone with empathy, because our common ground for all living beings is their capacity for suffering. It's the vulnerability for suffering. And nobody is free from that. Therefore, just like I don't like suffering, just like I don't like any pain, just like I don't like any discomfort, just like, you know, I feel pain. I feel pain, you know, when people scold me. I feel pain when, you know, I'm physically uncomfortable. And it's the same with everyone else. Nobody is beyond that. Yeah. That is the universal basis. We all, all life, all sentient beings, the meaning of sentient beings, the main common characteristic of a sentient being is that sentient being is vulnerable to experience suffering. So in terms of the capacity for suffering, in terms of the vulnerability for suffering, we all are the same. So we have to have empathy to any life, not only certain types of lives, not only lives that we like, not only the lives that we, you know, not only the animals that, you know, looks nice, not only the animals that we treat as pets, and all the so-called ugly animals, you know, I mean, no one is ugly actually, but, you know, we can categorize in that way, you know. For example, like some people don't like snakes, Bhante. You know, right? But even a snake is vulnerable for suffering and is capable of pain, just like the puppy that we have, right? And also all other living beings. And so when we come to human beings, sometimes when we categorize ourselves into, like, you know, different categories of people in terms of, you know, our, you know, maybe in terms of our familiarity, not only the people that we like and even the people that we don't like are also equally capable of suffering. I mean, their pain is the same as everyone else. And so the Four Noble Truths, of course, I mean, Four Noble Truth has a more deeper meaning than that. But I think for this period of time, the Buddha's teaching on Four Noble Truths can help us to understand how everybody is vulnerable to suffering. And when it comes to suffering, everyone is same. Everyone is same. Everyone feel the same kind of pain, same kind of suffering. Just like we try to avoid and suffering, of course, not successful, but we need to have mental training to do that. But, you know, when you have that understanding, you feel so much of compassion, empathy to all living beings, everyone. Including oneself. Oneself, right? Yeah. So it helps us develop empathy and compassion and understand that although we have physical differences, you know, even like between human beings and other beings, but when it comes to suffering, we are the same. We are just sentient beings. And therefore, we need to have that empathy towards all people, all living beings, and everyone, because the basis for us to treat everyone equally is the capacity for suffering. That is the best equal treatment. Yeah. I think the universal basis that Buddha gave us to treat everyone. You know, of course, there are differences, definitely. There are differences. There are different qualities, different characteristics, different traits, you know, different habits and different looks. There are different differences. The diversity is common. But there's an underlying universal ground that unite all living beings. That is our vulnerability for suffering, our capacity for suffering. So everyone would like to be free from suffering, but not everyone is skillful enough to do that. And the whole Buddhist practice is to help all living beings to overcome suffering. So we need to practice that, but at the same time, we need to have that empathy, that compassion, wishing all living beings to free from suffering, and make sure that we will not contribute any more suffering to anything. We don't need to add any suffering to anyone. You know, it's a difficult thing to do, but at least we have to have that intention in our mind that I will not add any more suffering to anyone. And I try my best. Sometimes we may add suffering to others unconsciously, right? But, you know, we can have that orientation, that's what we call right intention in the Noble Eightfold Path, you know, and making a determination that I will not add suffering to anyone's life. And we can have that orientation. Of course, we may not be successful all the time, but, you know, that should be our goal. That should be our orientation. So we hope that. And also, if you have time, actually, if you can read this discourse, and it explains everything in detail. In detail. How to manage and how to overcome the suffering. Suffering, yeah. Yeah. It is not just only talking the suffering. Yeah. It has a very clear-cut, like, deeper solution. Yeah. Deeper unsatisfactoriness, and that's only when we can completely overcome our suffering. So we invite you to, you know, be familiar with this sutra, the discourse called the Turning of the Dhamma Wheel, and search, you know, and look for that sutta, Turning of the Dhamma Wheel. That is the first discourse of the Buddha. Imagine that after Buddha became enlightened, Buddha became the Buddha. You know, what he taught first. That is an interesting discourse to learn. So we are going to chant that today. You will listen that and that hope that, you know, you will be inspired to read and study that. And then our purpose today is, like, help you to have that empathy, have that compassion for all living beings. And we wish that may all people all around the world, may all living beings, you know, have developed this empathy, develop this compassion, have this, you know, realize this common ground of all living beings, and treat each other with respect and compassion. So that's our, with that wish, let us be ready to listen to this chanting and join with this chanting, and then receive the blessings of this very powerful teaching. And we three of us will chant with loving kindness and wishing everyone to develop this empathy, wishing everyone well-being. And you can also keep wishing everyone well-being. So let us ready for this wholesome session. It's wonderful to be able to listen to the first teaching of the Buddha. It's a great moment in your life. Let us get ready for that. And first of all, let us purify ourselves to receive these blessings. So in order to do that, let us renew our five precepts. Let us renew our vows to live a compassionate life and life of morality. So please recite Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa three times to observe the three refuges and the five precepts. තිසරණ සහිත පංචශීලය සමාදන් වීම සඳහා කවුරුත් නමස්කාරය කියන්න. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetabbaṃ. Let us now get ready to listen and join this wholesome chanting. You'll be able to feel the vibrations that we are generating now. You'll be able to hear the words that Buddha uttered when he taught his first sermon, and you will receive these blessings. Let us make use of this opportunity to receive these blessings for our own good health, for our own well-being, and then we will expand, extend those blessings to all other people and all other beings. Let us maintain a wish in our mind. May all people realize the universal nature of suffering. May all people realize that everyone is vulnerable to experience suffering. May everyone wish freedom from suffering for each other. May all people, all beings take care of each other. May all people, all beings be compassionate to each other. May all beings be well, be free from suffering, be healthy, be peaceful. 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 Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Parittassavana-kālo ayaṃ bhadantā. Parittassavana-kālo ayaṃ bhadantā. Parittassavana-kālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Imaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No cemaṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No cedhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ sarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyati. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasaṃhito. Yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasaṃhito. Ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Katamā ca sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Ayaṃ kho sā bhikkhave majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ Kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ? Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, byādhipi dukkho, maraṇampi dukkhaṃ, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhāti. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī. Seyyathīdaṃ kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yadidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayaṃ ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhaṃ ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yā Sāvakī vañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca me kho bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ tiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Yathāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi, akuppā me cetovimutti, ayamantimā jāti, natthidāni punabbhavoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Imasmiñ ca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi. Yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbaṃ taṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca pana bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ suddhā. Tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattino devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane Migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasmiṃ. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca dasasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca uḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkamma devānaṃ devānubhāvanti. Atha kho bhagavā udānaṃ udānesi: Aññāsi vata bho koṇḍañño, aññāsi vata bho koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato koṇḍaññassa aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu tvaṃ sadā. Thank you everyone for joining us today. We wish you good health and positive energy and strength and courage to to go through this period, and may all of you receive these blessings. May all of you be well and happy. Wish you good health.